Llanw Defaid Suffolk, Pencampwriaeth Gwen, byddai'n gyffroi nawr. Ode, ni wedi cyrraedd yma. Mae dau yn y ras, mae da ni yr Albanwr, teulu'r Ingrams, a wedyn mae da ni y Cymro David Jones o Frongoy o Geredigion. Fe wedi ennill y 2 flynedd diwethaf, ond o'n i'n gwneud y goron dryfflig. Wel, fi siŵr bydd hapus iawn sa fen. Fi siŵr fi cwbl o beint da fe, no? A mae teulu'r Ingram newydd ennill Pencampwriaeth a Texel. Felly, ydyn nhw'n mynd i wneud y dwbl i'r cwestiwn? Wel, ie. Amser cyffroes iawn yno. Mae dyn ni'r ddafad yn erbyn yr hwrdd. Come on, Gwen. Amser ti roi'r pen ar y bloc na. Mae'r ffordd yn ei law, mae'n mynd i fynd cyn bo hir. Pwy ffordd? Wedi rhoi tap bach i fe, mae'n mynd am y... Cymru byddwn ni'n gweud. Y ddafad! David Jones Frongoy yn gwneud cyflawni y goron dryfflig fan hyn yn y sioe frenhinol. Ware teg i fe, llong i fe chadau mawr i fe. Fi'n siŵr byddai'n bles iawn hynny. Arbennig. Teulu sy'n gwybod yn iawn trwy mae troi stoc o safon allan. Da iawn, boi. Ware teg i ti. Trydydd tro'n olynol, efe? Ie. Sio ti'n neud e? Sa'i bo. Gael Covid am 2 years, so dwi'n ni dechrau'n gofio yn bach yn ni'n ôl awr. A sio mae'r cyffylau mynd? Wel, gweithio gael rai yma off y nawr, so ie, digon i wneud. A Sioe wedi gwneud yn ddadau'r Cerrys o'n i'n gweld? Ydi. Oedd o'n fe'n o'n eistedd fe draw yna? Smart. Teulu'r Frongoy ar y map unwaith eto. Llong gwerchiadau ti, David. Da iawn ti.